Herri, já. Skoðum hérna dæmi 3D1 til 3D5 og við ætlum bara að byrja að kíkja hérna á eftir hérna og hérna er strax verið að tala hérna útgildi og það er til tvenns konar útgildi, það er staðbundið hágildi og staðbundið lággildi og þetta er frekar einfalt. Þið sjá hérna þessi punktur, þetta er hágildi, þetta er bara það að ferillinn nær einhverju hámarki í svona smá, svona toppurinn af fjalli og síðan fer þetta svona hérna niður og neðst í punkturinn í þessum dal hérna, það er staðbundið lággildi. Og þessi tveir punktar eiga svolítið sameiginlegt. Þessi punktur og þessi punktur, að í honum er hallatalan er hún 0. Það er það sem er svona merkilegt við þessa punkta, að hallatalan er 0. Hérna síðan sýndæmi, hérna var að finna hnit af staðbundnu hágildi og lággildi og síðan finna út á hvaða bil er falli vaxandi og minnkandi og það er bara best að taka sýndæmi það hvenær falli vaxandi og minnkandi. Þess að hérna er lággildi, hnitið á þessum punkti er 2 og -3. X-gildi er alltaf á undan. Þetta er þá staðbundið lággildi. Nú, það er ekkert staðbundið hágildi. Það er engin punktur sem þetta kemur í svona einhverju fjalli og fellur aftur niður. Það er ekkert svoleiðis. En falli er vaxandi. Það þýðir bara það að fallið er á leiðinu upp. Og frá því við komum að þessum punkti hérna, þessu hérna og framvegis eða eftir honum að þá er fallið hérna vaxandi. En við segjum að fallið er vaxandi frá 2 upp í óendanlegt. Og skilgreiningin á vaxandi, hún er þannig að við höfum punktinn 2 með í lausninni. Þannig að það er vaxandi frá og með punktinum 2 upp í óendanlegt. Og fallið er þá minnkandi frá mínus óendanlegum að 2 og eins 2 er hluti af lausninni þannig að við höfum það svona. Síðan koma hérna 2 dæmi sem eru bara nákvæmlega svona eins og þetta sýndæmi sem við vorum að taka. Hérna kemur síðan dæmi þar sem við erum með formerkjatöflu fyrir afleiðina. Formerkjatöfla fyrir afleiðina. Ok? Þannig að þessi 0 hérna og mínus og plús, þetta er hallatalan. Unnið afleiða táknar bara hallatöluna. Þannig að þessi plús hérna, það þýðir að ferillinn er að fara upp á við. Ok? Síðan þetta 0 hérna, það þýðir að ferillinn verður láréttur. Þessi mínus þýðir það að ferillinn er að fara niður á við. Og þetta 0 hérna þýðir að ferillinn nær einhverju verður láréttur. Og þessi plús þýðir að ferillinn er að fara upp á við. Þannig hérna sjáu þið lögun ferillsins. Hann lítur ekkert nákvæmlega svona út en hann er að fara upp hérna megin, hann nær einhverju hámarki, hann fer niður, nær einhverju lágmarki og síðan fer hann aftur upp. Þannig ég sé alveg að hérna er hágildi og hérna er lággildi. Og við eigum út frá þessu að tilgreina hvenær bilið er minnkandi og vaxandi og hvort að núlstöðun séu staðbundið hágildi eða lággildi. Þannig að þetta hérna er hágildi. Þetta er hérna lággildi. Ok, síðan skoðum við hvenær er fallið vaxandi
Það er vaxandi hérna, það er að segja frá mínus óendilegu upp að mínus 2. Mínus 2 er hluti af lausninni, en það er líka vaxandi hérna. Þannig að það fer frá 4, frá og með 4, upp í óendilegt. En fallið er minnkandi á þessu hérna bili, frá mínus 2 að 4. Ok, þannig að trikkið við að leysa dæmi að það er bara að ímynda sér svona feril. Þessi plús þýðir að ferillin er að fara upp á við. Það kemur þetta 0 hérna að þá akkurat ná okkur hámarki eða lágmarki. Síðan við ferillin niður á við að því það er mínus hérna og síðan fer það upp á við að því að plúsin hérna. Þannig að dæmi 3D3 það gengur alveg út af þetta að átta sig á hvernig ferillin lítur út. Og þau tilgreina hvernig fallið er vaxandi, minnkandi og hvort þessi núllstöð sé lággildi eða hágildi. Þessi hérna ferill, þessi mínus hérna, það þýðir að ferillin er að fara niður á við. Hann verður nær ykkur lággildi hérna og síðan fer hann aftur upp á við. Hérna getur séð, hérna er fallið minnkandi, hérna er fallið vaxandi og þessi núllstöð hérna, það er lággildi. Ok. Síðan kemur hérna dæmi 3D4 og þá erum við með gefið eitthvað fall hérna og við erum að finna út hnitinn á staðbundna há og eða lággildinu fyrir það. Ok, og til þess að átta okkur á hvernig þetta er gert þá ætlum við að kíkja á þennan sýndæmi. Þetta er sýnidæmi 3.21. Ok, og í því þá erum við með þetta fall x í þriðja mínus x í öðru pluss 2. Ok, hágildi og lággildi, eða hágildi, það er þegar hallatalan er 0. Ok, þannig að ég ætla að taka þetta hérna fall og differa það. X í þriðja, það verður 3x í öðru, 6x í öðru verður 12x og þessi pluss 2 verður 0. Þannig að ég vil að þessi romsa sé saman sem 0. Ok, þannig að ég er með þetta hérna. Ég gæti svo sem beitt Batman en það er auðveldari leið til þess að gera þetta. Og það er með því að taka x út fyrir sviga. Þetta verður x, þetta verður þá 3x, þetta verður mínus 12. Og sjá að þetta er rétt af því að ef maður er í vafa þá get ég margfaldað hérna inn í svigan. Það er þess að x sinnum þetta hérna, x sinnum 3x, það verður 3x í öðru, x sinnum mínus 12, það verður mínus 12x. Út frá þessi eru tvær núllstöðar. Það er annars vegar ef við horfum bara á þetta hérna og ef við setjum þetta sem 0 þá eru öll romsa 0. Þessi að þetta er 0, 0 sinnum eitthvað verður alltaf 0. Ef þetta er 0 þá skiptir ekki máli hvað þessi sví er. Og eins ef að þessi sví er allir 0 þá skiptir ekki máli hvað þetta hérna x er. Þessi að eitthvað sem 0 er alltaf 0. Þannig að ég vil að 3x mínus 12 að þetta sé 0. Þá verður 3x sama sem 12, x verður sama sem 12 deilt með 3. Það er að segja x er sama sem 4. Þannig að þá er ég með hérna eina núllstöð og hérna aðra núllstöð. Tvær núllstöðar. Þannig að hérna í x sama sem 0
að þá annarkvort þar lággildi eða hágildi og í x saman sem 4 þá annarkvort hágildi eða lággildi. En hvernig vitum við hvort hvað? Og til þess gerum við formerkjatöflu. Formerkjatöfla fyrir afleiðina. Okay. Og hún lítur svona út. Hérna okkar 0 og hérna okkar 4. Munið að lægri talan hérna vinstra megin og hærri talan það hægra megin. Og ég veit að f-diffrað í þessum tveimur stöðum 0. En þá spurningin, hvað að gerast hérna? Hérna mínus eða plús, hérna mínus eða plús, hérna mínus eða plús. Og það sem ég get gert ég get byrjað á því að komast að því hvort að hérna ég vera plús eða mínus. Það að segja, ef ég á milli 0 og 4 með okkar x-gildi, ef x á milli 0 og 4 þá hérna plús eða mínus. Þannig ég ætla bara að spyrja hérna á mannamáli, hver hallinn eða hallatalan þegar x sama sem 2. Ég gæti haft þetta 3 eða 1. Ég ætla bara að vera hérna einhvers staðar á milli. Ég ætla að segja hérna svar. Og þá segi ég, ok, f-diffrað, það að segja hallinn þegar x 2. Þá horfi ég á þessa hérna jöfnu og ég ætla að setja 2 hérna inn. Þetta verður 3 sinnum 2 í öðru mínus 12 sinnum 2. Ok. Þetta verður þá 3 sinnum 4 mínus 24. Þetta verður 12 mínus 24. Þetta sama sem mínus 12. Þannig að þá veit ég að þegar ég á milli 0 og 4 að þá hallinn mínustala. Þannig hérna get ég sett mínus. Það þýðir að hérna hann plús og hérna hann plús. Ok. Núna ég dæmi orðið eins og bara dæmi á undan. Núna get ég séð að fallið lítur eitthvað svona út. Hallinn plústal hérna að fara upp. Fallið verður lárétt. Hérna fer það niður á við. Hérna verður það lárétt og hérna fer það upp á við. Þannig að hérna sé að fallið vaxandi á þessu bili hér. Vaxandi hérna. Það minnkandi hérna. Í þessari núllstöð þá fallið hann á hágildi. Í þessari núllstöð fallið hann á lággildi. Ok, en nú ætlum ég að finna hnitinn á þessum punktum hérna. Okay. Hnit hágildis. Ég veit að x sama sem 0. Þessu hágildi x sama sem 0. En hvað fallgildið? Það að segja, hvert y-gildið þegar x sama sem 0. Ok? Það að segja, ég ætla þá að fara í þessa hérna jöfnu. Þetta fallið upprunalega. Ég ætla ekki að fara í afleiðina. Afleiðin bara hallatala. Ég hef engan áhuga á hallununa. Ég vil bara vita í hvaða punkti eða hvað y-gildið, hvað fallgildið þegar x 0. Þannig að segja hvað fallgildið þegar x 0. Þannig ég set 0 í þriðja veldi, mínus 6 sinnum 0 í öðru veldi, plús 2. Útkoman þessi verður bara 2. Þannig að ég veit að hágildi með hnitið 0, 2. X-gildið 0 og y-gildið 2. Ég endi sem bara ferli fyrir lággildið. Þá ég að vinna með fjarkan. Og þetta líka sýnt í þessu sýndæmi. Þegar þetta komið, þá þið tilbúin til þess að tækla dæmi 3-4. Þá sjá þá diffrið fallið fyrir 0 afleiðunar.
búið til formerkjatöflu, tekur fallið há- eða lággildi í núllstöðunum og síðan reikna há- og lággildið. Og þá eru þið til í þetta eina dæmi. Dæmi 3D4 og 3D5.